buah dulu teh. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ada orang sudah mulai di acara parminggota di pukul 7.30. Taida majo penampilannya ke anak kota sekolah minggu. Ima dalam rangka parheheon sekolah minggu sian huriata. Jala tabai ma amang inang dukung atu nasida. Anggiak boy nasida tampil gabe juara. Buat adik-adik kami anak sekolah minggu, saat ini kami persilahkan untuk tampil ke depan.
Amen. Huria nahina holongan ni Tuhatta. Ditongani portibi na jojok mabain hita loja jalalilu. Di ari pesta parningotan hasa saor nito di parbadia sadarion. Di pabotohod do tuhita dang di pasobu Tuhatta mardala sesada dirita. Disuruh do tod di parbadia. Pangapuli dohok panuturi nasitong turohatta. Bongot mahita tu parsaurata di bagasan serep ni roha. Tod di parbadiai ma pai baruhon dohok napasadahon hita di bagasan holongna. Marrede mahita sia bukwede nomor 100 walu ayat sada sahat rodi ayat tolu.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehova, lehonokku Tuhamu rohanai baru dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu siad daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan, jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna, ahu do mabahesa, asamar parange hamu di bagasan akapatikku, aka uhupu pera do tamuna jala patu paumuna do. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mengajari rohani akana porsea di hatam marhite-hite tod di parbadia. Saibuhai marohanami asature parrohon nami marhite-hite tod di mi, asatotonggok dami rohanami makalasson hagogo onnai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita sia bukwede 104 ayat 4 taba ayat 7. Tatangihon mapatit ni debata iman atar surat di Roma biddu walu ayat 12 taba ayat 14. Ope ali akadongan unang behamu mangadop di daging marparange marguru tu daging ainasa na tinogihon ni toddi ni debata akaido anak ni debata ido sahatna atong rak mangidogo mahita tu ado pani debata lau mangulahon no bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hom bartu patik mi. Amen.
Tapuji Tuhata marhite edde 424 ayat sada dohot ayat 2. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan Dewata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasisaan ni dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham di hami, akka na mangarsakod dosa nami. Say sahabi matubagasan rohanami hasisaan ni dosa nami Lehon matuhami toddim na badiyai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami marhapor siaon lao manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu jalan abadiya marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni Dewata taringot tuha sesaan ni dosata. Songo sitong na mangulu aunin na Tuhan Jehova. Tung na solomodo roha kumida hamatian ni parjahat. Na lomodo roha kumida hamumula ni parjahat itu madikod dalan na asa mangulu ibana. Hasa ngapom ma di Dewata na di Gijang. Amen. Tapuji Tuhata marhite bukwede nomor 100 ya ayat 2 dohot tolu.
Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di minggu Pentakoste na parjoloon ima natar surat di sada Musa bidu opat mamuka sian ayat 17 sahat rodi ayat 26. Dungi sapur masikai doh jolmana jadi gabe-gabeam maibana jala ditubuh si Hanok. Dungi dipukka masada sosor di bahem magwarni sosori Hanok mangihuton guarni anak nai. Alai anggo silame dua dojol mana dibuat guarni nasada si ada guarni napaduahon si jilla. Ia guarni angginai si jubal ibana do oppuni sude akka sipilti hasapi dohot sordam. Dunginin nasilame matu jolmana naduai si ada dohot si jilla bigi hamu masuaraku hamu ale jolmani silamek pinggol hamu mat torsakon saina bunokku dosada bawa alani bugakki jalasada doli-doli alani bosarhon. Dungi sapur masih Adam Musa dohot jol manai jadi di tubuh ma anak sada di bahen ma guarna siset ainunga diselukot debata tuau sada tubuh na asing sikka ni si Abel nabi nunu ni si Kain ninna. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalanau peopsa amin. Tapuji Tuhan maredde mahita sabuke do 655 ayat sada tabba opat. Asa bagi
Tahatidakon maha porsiaotai songon nahinatidakon idongat tasaha porsiao disadok portibion rak mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo nasohatu dosan natu mapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi asyaton di parbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni Silatus namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang natua tubanua toru dung ditanom namula mangolu di hari patuluhon namanai tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo nasohatu dosani disima ibana paimamula sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasisaan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu dosogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Tabegema ede puji-pujian na pinasaha ni ina Deborah laos diuduti ma anon sian amahuria.
Tabegema titing namaragam dihita nasa minggo. Shalom. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapayuti hukma titing namaragam di Minggu 24 Mei 2026. Nomor sada Goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion Minggu Pentakosta Parjolo lapatanna Pesta Parjolo Perningotan Ari Hasasaur Nitodi Perbadia. Topik Minggu Ragamdo Parsorion di Bagasan Sadatodi. 2 kelompok kor tuare Minggu tanggal 21 Mei 2026. Di pukul 7.30 nama ngisikor Ina Esther Ina Hanna RHKBP. Di pukul 10 Ina Deborah Gabungan Ama. Di pukul 10.07 Ina Kamis NHKBP. Napatuluhon ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 21 Mei 2026 nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Opat amplok resort. Di hari Minggu ta sadarion tapatupa do papungu amplok resort tapasaha mai di pilihan napaduahon. 5 Pentakosta paduahon. Marsugut hari Senin 25 Mei 2026 ima pesta paduahon perningotan Ari Hasasaur Nitodi Perbadia. Tapatupa do permingguon manang ibadah Pentakosta paduahon masuk pukul 10 sia wib. Kelompok kor tu permingguon Pentakosta paduahon gabungan perempuan Ama Huria, Ama Jericho, Ama Salom Rena. Napaunopon dak dana na sorang. Na di hari Kamis 14 Mei 2026 di basa-basa hotu hatta do sadak dak dana boru di keluarga sastra Siringoringo ina boru simajutak sian sektor Bethlehem hipasdo dak danaki suang songoni nang natorasna. Napapituhon sosialisasi pelaksanaan kegiatan tahun transformasi dan pesta Gotilo 2026. Sadario di sude perminggu di Huriatta
di patupa panitia tahun transformasi doho pesta gotilot do sosialisasi pelaksanaan kegiatan tahun transformasi doho pesta gotilon hupasat haimatik kitu panitia anon dung sipul titing walu rapat panitia sadarion Minggu 24 Mei 2026 pukul 10.30 manangdung sipul permingguan Botari di patupado rapat panitia tahun transformasi doho pesta gotilon marenganan di gedung serbaguna lantai sada hupangi dohamima haradeon ni sude panitia doho perhalado asaroma doho tirapoti laho pada sipon sude kegiatan nanaing patupaota sia pertangyangan sektor di hari Selasa 20 Mei 2026 di sektor Korintus di keluarga SH Banuarea Boru Tabunan di sektor Judea di keluarga Nyonya Sibolon Boru Siagian di sektor Kanaan di keluarga Apurba Boru Siregar di sektor Philadelphia keluarga F Duluk Saribu Boru Pakpahan di hari Rabu 27 Mei 2026 di sektor Sion di keluarga Perdi Hutauruk di sektor Betania keluarga Hasimajut Tak Boru Sihotang di sektor Roma keluarga J Hasugian Boru Tinabunan Nahinan di sektor Nasaret keluarga R Sihotang Boru Lubis di sektor Kolose keluarga U Pasaribu Boru Gultum di sektor Bethlehem keluarga P Pardede Boru Manik di sektor Galatia keluarga S Sihobing Boru Gultum. Nomor 10 Titing Merbagas Titing Perjulu Naing Majalo Pasu-Pasu Perdonga Saripeoma Michael Baktiar Hasugian anak Nihala Amata Johnson Hasugian tubuh Nihala Inatta Delita Boru Tinabunan Nahinan alamat Jalan Pekapuran nomor 24 RT 2 RW 022 Sukatani Tapos Depok Huria HKBP Cimanggis Resok Cimanggis sektor Roma Dohot Orowana Ayu Ika Embun Tiara Boru Tinabunan Boru Nihala Amatta Pak Dedi tubuh Nihala Inatta Ibu Retno Karuniawati alamat Kapung Sindang Karsa RT 05 RW 07 Sukamaju Baru Tapos Depok Huria GKJ Palsigunung Tarpasu-Pasu di hari Sabtu 6 Juni 2026 di HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Sapul Sada jadwal kebersihan gereja Hobartu jadwal naung sinagihon ni seksi sending di hari Senin 25 Mei 2026 Manang Marsugut asa di Patupama pembersihan gereja sektor Roma, Efesus dan Korintus dimulai pukul 10 WIB 12 kegiatan perhihion sekolah minggu distrik di hari Senin 1 Juni 2026 Nanaing Ro di Patupado Pesta Perhihion Sekolah Minggu HKBP Distrik 20 Deboskap do mutusi Parsidoho do Iana Kota Sekolah Minggu HKBP Cimanggis tu kegiatan lomba napinatupani panitia ima Got Talent Manang Menari Storytelling Alkitab Passion Show diperlombakan pada pesta puncak khusus kegiatan lomba Got Talent doho Storytelling Alkitab video masing-masing kontingen akan direkam dan diupload ke YouTube. Sistem penilaian untuk menentukan grand finalis adalah berdasarkan jumlah penonton viewer 10%, jumlah like 55%, donasi 35%, poin donasi Rp1.000 untuk 1 poin. Tumutusi mahupangi dohami maharadion nihita nasahuria mendukung akka iana kota marhite nakadi manonton manang view like doho donasi link YouTube doho link donasi bagi honon ni guru sekolah minggu
Mamamuka hari Jumat 22 Mei 25 Mei 2026. Perminggu tanggal 17 Mei 2026. Gudangna 236 halak. Saplopat ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 56 halak. Ulang tahun pernikahan 10 keluarga. Pandita Doho Parhalado HKBP Manggis pasahaton selama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 25 sampai 29 Mei 2026. Hatani debatana pasikopol lasne rohamuna tarsurat di Pudatolu ayat 10. Di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. 15 pilihan iuran diakoni sosial huria. Torok na pasahato pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10 kepala keluarga godangna Rp2.675.000. Saplonom pilihan bulanan manang tahunan. Torok na pasahato pilihan bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 10 tulu kakak godangna Rp7.525.000. Sapi itu keuangan huria. Huria Rp1.234.100. Pembangunan Rp1.257.075. Sentralisasi manang pusat Rp2.202.325. Jumlah Rp20.373.500. Molotung adung pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu parhalado radido hami padinggaton. Mauliate mahu pasahami tu sude ruas naung pasahaton pelia bulanan doho iura diakoni sosial 1 bulan April 2026 dohot hamulateon tuaka naso pasahato dope taingok maamanginang makarekoton pasatos saganu bulat tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Akatiting manang informasi naso hujaon hami suang songoni manang titing perhepengon lengkap. Boy mata jaha di harotas titing manang warta jema digital na boy dipindai marhite barcode manang QR kode naung rade di bangkut tabe. Songoni matiting na masado si pamasaw di tong-tongan ni huriatta. Saya di pasu-pasu tuhatta mapiliani bain sangap di guarna. Amin. Saunari upasatay matik itu panitia tahun transformasi dohot gotilon. Salam, horas madita saludna. Na pinarsangapan amang uluan pandita Athena Baban, pandita fungsional do calok pandita, na hinormatan sudedongan parhalado, na hinaholongan ama nami ina nami na poso remaja ruas ni Huriata HKBP Cimanggis. Tapi masih kami panitia mardongan horas. Amang inang di bagasan partikyanon mangido kami satokin partikian lao pasahatan aka sosialisasi na marhadumuan tu tahun transformasi dohot pesta gotilon HKBP Cimanggis. Dohot tema pengajaran iman di tengah keluarga na tersurat di ulangan onom ayat 41 ayat sia. Dohot subtema menjadi pelayanan yang membawa perubahan yang semakin baik, bertanggung jawab, berintegritas, setia, rela berkorban,
dan menjadi teladan. Nunga dipabakit huriata panitia pesta transformasi do pesta Gotilon tahun 2020 nomon dohot piga-piga kegiatan nanaing si Pak Andaron nami. Jara secara garis besarna adong 3 kegiatan nanaing sulawata naparjolo ima bidang pembinaan dohot napaduahon bidang perayaan dohot napatuluhon bidang HUT 165 tahun HKBP. Di bidang pembinaan akamang adong 4 kegiatan nanaing silahonota di tahunon ima naparjolo pembekalan BPH sektor dohot seksi punguan kor dohot perhalada sektor. Tahirim do melalui kegiatanon lamdasip aka pelayanan pakobasion di tengah-tengah ni huriat tahun. Jala marhite ulan pembekalan BPH sektoron kurang lebih mar 100 halak ala di sudedo di huton kategorial dohot sektor. Jala taharap do adong kontribusi sian sektor dohot punguan kor godangna 200.000 rupiah. Jala tiket masuk anon ditanggung panitia, dohot aka tiket kendaraan ditanggung peserta. Jala pembicara ima Mr. Spirit kita amang saud sitopul. Napaduahon akamang do tamu nakainang direncanahon do patupa pembekalan seksi sekolah minggu dan guru sekolah minggu. Jala rencana akan dilaksanakan pada bulan Juli tahun 2020 nomon. Alaidak dope hubul hami partikian. Jala tentatif dopon. Napaduahon pembekalan akan dilaksanakan di lantai 2 gereja. Dungi napatuluhon rencana diikuti semua anggota seksi dohot guru sekolah minggu. Asa lamdenggan pelayanan di toka-toka ni sekolah minggu. Napatuluhon ima pembekalan terhadap warga jemaat. Jala tarencanahon akan tapatupa umahon pada bulan Agustus. Alainak tatuto depe tanggalna. Diikuti oleh 10 orang perwakilan jemaat dari setiap sektor. Jadi peran di sektor itu sangat penting. Asa denggan, asa adong searah ate programi nesia kuria dohotna di sektor. Jala pembekalan akan dilaksanakan di lantai 2 di gereja tahun. Nah, popaton di bidang pembinaan ima pembekalan kesehatan. Rencana akan dilaksanakan pada bulan Agustus. Jala diikuti kurang lebih sarupa songon pembekalan warga jemaat nakin 10 keluarga per sektor. Dung ini napaduahon bidang perayaan adong 4 kegiatan nanaing sulahonota. Naparjolo ima ibadah minggu keluarga. Ibadah minggu keluarga dilaksanakan setiap minggu keempat mulai bulan Juni. Dan diikuti orang tua bersama anak usia remaja. Jadi taharapon na tua-tua amang inang naposo do taka remaja rap sahud dulan ma di kursi. Alayang go anak kota sekolah minggu tetap ma ibadah sekolah minggu. Jadi holansian remaja ma nataharapon. Jala molo ditiki ibadah minggu keluargai dangadong tapatu pakor. Ala sudedo hita perkeluarga do napatupahon disi. Napaduahon adong ibadah keluarga. Ibadah keluargaon tapatupahon di Tongan di Bagasta dilaksanakan setiap minggu mulai dari hari Senin tanggal 25 marsogot nungata mulai be. Ate. Jadi ibadah keluargaon di Tongan di Bagasta do natapatupa. Ate. Diikuti oleh semua anggota keluarga. Waktu pelaksanaannya disepakati mak, disesuaikan mak di sudah setiap keluarga alam ragam dua ke aktivitas nabe. Molo adong ka anggota keluarga di luar kota mengikuti ibadahi boido di patupa melalui video call atau Zoom.
Ate. Asa betul-betul adong kebersamaan di tengah-tengah ni keluarga. Ala membangun kekeluarga do na perlu na taharap kondisi. Dungi durasi ni ibadahi singkat do. Jalan non tata ibadahna di patupa siak kuriat tape di serpe nanu ni tu sude aka situa sektor tabe. Jala tahirim ma setiap ibadah keluargai nanggo pala diwain dokumentasi atau berupa foto ate. Asadong songon eviden manang bukti setiap keluarga itu patupa ibadah keluarga. Moloboi berupa video singkat jauh lebih bagus. Napapaton penerima tamu. Jadi taharap pendok keterlibatan ni jemaat dalam setiap ibadah di tengah-tengah ni huriat tahun. Jala tahirim dilaksanahon maon setiap minggu mulai bulan Naro, bulan Juni 2026. Penerima tamu dari ruas 5 orang tua dohot anak. Yang bertugas setiap minggu adalah sada sektor. Jamna setiap ibadah, mulai ibadah pukul 7.30, pukul 10, dohot pukul 10.05. Alai khusus di pukul 10.05, taharapon naposo ma dohot remaja. Jadi non aka situa sektor tama mengaturhon ise nasongon petugas manang na melaksanakan penerima tamu di tongani huriat tahun. Sektor memilih ruas opat halak manang opat keluarga, orang tua dan anak termasuk aka naposo. Akan ada penilaian yang meliputi ketepatan waktu, kerapian dalam berpakaian, termasuk keramahan dalam pelayanan. Jadi aka pelayani na penerima tamu na biasa di jolo na jongjong anggonan non digatima oleh keluarga te. Tongdo diurupi aka parhala dota alaya sa ta biasa hojo manang songo dia aka patupa pelayanan di tengah-tengah ni huriat tahun. Jala dihirim do adong tong dokumentasi setiap keluarga yang non lau patupa penerimaan tamu. Penerima tamu sudah di gereja 1 jam sebelum ibadah dimulai. Ate. Unang jolo selesai par minggu gabero ibadah te. Dungi jadwal taringot tu penerima tamuon nunga hubay kami. Ate. Jadi misalnya mulai bulan Juni non tanggal 6 sektor Nasaret. Jadi di pukul 7.30 sektor Nasaret ma penerima tamuna pukul 10 penasida ma doho pukul 10.07. Jalan nunga hubay kami jadwal boy man non tabereng jadwal lengkap ate na hupatu pahami jala taingot ma rade mahita mangula hossa. Dungi napatuluhon bidang ulang tahun 165 tahun AKBP naparjolo naneng pasaton nami perayaan HUT 165 tahun AKBP di Gelora Bung Karno pada Minggu tanggal 10 Oktober 2026. Rencana akan dihadiri oleh Presiden. Akan diikuti 100.000 jemaat. Di antaranya adalah 300 jemaat HKBP Cimanggis. Dari 15.000 jemaat dari distrik 22 Lu Deboskap. Panitia dan koordinator dari sektor bertanggung jawab untuk mengkoordinir keberangkatan hingga kepulangan peserta termasuk mengkoordinir konsumsi peserta. Yang kelima akan diadakan perjamuan kudus massal nanti di Gelora Bung Karno. Naponopon jemaat tidak diperkenankan membawa kendaraan sendiri. Napapituhon akan ada kor gabungan setiap kategorial di acara pra ibadah. Napawaluhon ada bajar untuk menjual merchandise barang yang berlogo HUT 165 tahun.
Hasil penjualan akan dipergunakan untuk akomodasi, pengadaan transportasi dan konsumsi 300 jemaat HKBP Cimanggis yang akan menghadiri HUT 165 tahun HKBP di Gelora Bung Karno. Nah, pasapuluhun, jika dari hasil bajar tidak mencukupi untuk menutupi biaya akomodasi, transportasi, dan biaya konsumsi yang dibutuhkan, maka akan dipertimbangkan untuk melibatkan masing-masing sektor. Jadi mudah-mudahan melalui penjualan barangi kui terpenuhi ate. Saya anggiat ringkas rohata na lao manur na pinarade nasian huriate. Molo soal harga akamang do tamanakinang mungkin secara lengkap boy manon tabering di mading jala dison memang ala siap panitia doon dang hami na manut Tuhan memang panitia siap pusat do manut Tuhan argaon. Jadi dison di Patupa songon jaket parasut hargana Rp550.000, rompi Rp250.000, kaos polo atau berkerah Rp175.000, kaos oblong lengan pendek Rp145.000, kaos oblong lengan panjang Rp150.000, tumbler 750 ml Rp125.000, tumbler 280 ml Rp85.000, topi Rp75.000. Songonima sosialisasi sinawui terpasahat kami itu hamunak kamanami na menami. Mari kita dukung dan sukseskan rangkaian perayaan tahun transformasi dan pesta Gotilon tahun 2020. Saya di pasu-pasu tuata mahita saludna tarlumu bihita huriah KB Cimanggison boy pasauton saludna sudena aka program na pinatupa ni huriatai. Songonima na boy terpasahat kami hamisian panitia akan nalobi hurang kami Pak Jolo mangido maaf mulutung adong na hurang takas boy manon tatakasi marhite parhalado sektorta horas mahadihita saludna. Tapi gema ede puji-pujian napi nasaha ni remaja HKBP Cimanggis.
Gobar manang mojai ni holong, ragam hatauon alaisada dotod di namar gogoihon. Huria na hinaholongan ni Tuhan, di bagasan rohana dame, tapaholang majolo pikirat tau bason sian rumang ni portivi nasai marsiadu manuju na pinarhagio na. Jok do tahilalang ngulon hirasada parsiaduon, gabe tubuh pakilalaan kurang hebat hita martibakon halak na asing, mananggabe mamitori diri. Mangulu do hita nuaing di portivi nago dorpi parholangan, molo marasing sian halak gawe patubu parholangan dohot hamusuon. Di paingot Apostel Paulus dohita, ragam do para siri rohaon alaisada do toddi, songon halibutongan nauli ala ragam do bornana manang warna, songos suarani musik na tabo begeon alai ragam do nadana, songoni manang ngolutta, adong do nahubas mangula siulaon, adong nasabar mananginangi, adong nabenget di sitaonon, luhut nai dada naing paburnang diri, alai asa masiurupa diakka hamaolon. Nuaingon torop dohala nalungunan agwa parkarejoan saha tu namadele dang pola diigil tuhatai asa taulahon aka ulaon namasay balga silehon-lehon nito dii boy do patar di aka ulaon nametmet isarani ekel na batuguroha manang tangan narade mangurupi sopola makirim ikko dipuji sada dohita di bagasan pamatang ni Kristus. Ya mangai sada sian ruas ni pamatangi, rak mangai dosa luhut. Nuaing, ang giat magurasa ni Pentakostei, mangaloha hire-hire biar ni rohatta, unang itopi apinay, ala dihilala roham halak namet-met ho. Toddi na panguluhon portibion, miad do di bagasan pamatang tanamura matapori. Ala diadopan ni Tuhani, rap arga do hita sa luhut na jala dihaholongi toddi na sasadai. Tapuji matuhata marhite ede nomor 105 ayat sada dohot satorusna las di mata babungu peliata sada a dohot sada b.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata barita nauli di minggu tasadarion, minggu parningotan hari hasasaur nitod di Parbadia pesta parjolo Pentakosta. Ima natar surat di sada Korintus bidu 12 ayat 1 ayat 10 sada. Songono mahatani Tuhatta. Dibaheni hupabotohon ma Tuhamu. Dang tarbahen halak namak katai marhite-hite toddini debata maburai Yesus. Jala holan marhite-hite toddi Parbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragam do para sirohauni alai sadado toddi. Ragam do ulao di huria alai sadado Tuhan. Ragam do hagugoon alai sadado debata namak korhosa di bagasan sasudenai. Alai laho manupak do di basa-basahot jala di pataridahot toddi i tuganuk. Ai tunasadaon dilehod do marhite-hite toddi i hata habisuhon. Alai tunasadaan hata parbinotoan marhite-hite toddi nasasadai. Tuna asing muse haporseao di bagasat toddi nasasadai. Tuna asing huwaso pamalupon di bagasan toddi nasasadai. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tuna asing panurirangon. Tuna asing namanada ragam nitoddi. Tuna asing muse makkatahod di hatan na leban. Tuna asing pajozorhon parhataani. Alai saluhut nai di patupat toddi nasasadai. Ai asing-asing be di sagi honi tuganuk guru lomoni rohana. Ido sahatna. Selamat hari Pentakosta madihita saluhutna. Pentakosta manang ari hasasaur nito di Parbadia hamunak kadamang do dainang mulota maknai secara sederhana ima sebagai ulang tahun lahirnya gereja secara secara umum. Jadi ulang tahun ni huria do hasasaur ni tod di Parbadia. Sadia mai ima naboi taida dimulanai ditikki di tardidi 3.000 halak mangihutton ulaun ni Apostel 2 ayat 40 sada. Ketika Roh Kudus turun. Alani ido hasasaur nito di Parbadia odo sebagai buah sulung ni gereja. Tanpa Pentakosta, hari Pentakosta, gereja tidak ada di dunia ini. Alaido awal namar pungu akka huria lahumat jalo to di Parbadia. Jala secara informatorisa kadamang dok dainang odo dasorna ubaina molo ulang tahun gereja. Momen na dibuat siani tanggal 3 adong 2 parjolo ima tikki padidion parjolo di garejai na paduahon tikki parjolo marpungu manang marminggu di huriai manang naip ilape-lape pei manang holan udung-udung pei alai molonga dimulai di si parmingguon ima hari lahirnya gereja. Dang dung jong gereja ibalga. Dang zolo dibangun marmengo-mengo. Alai ditikki ise matardi di parjolo di gerejai ari sadari ima gabe ari hatutubu ni gereja. Manang tiki sadi hari ma marpungu marminggu parjolo di huriai ima ari hatutubu ni gerejai. Odo dasar nak kadamang do dainang nanaing pahamat ta
ala boido salah memahami soal kapan gereja itu berdiri. Ala nima gak bisa diingat mak di Tiki Parjolo terdiri manang di Tiki Parjolo marminggu di si. Hasasaru di Porbadia manang turunnya Roh Kudus itu menjadi titik balik dari peralihan kepemimpinan Yesus Kristus yang hadir dalam rupa manusia dalam daging kepada kepemimpinan Roh yang menuntun seluruh dunia, menuntun seluruh makhluk. Melohor Yesus makobasi holat di Timur Tengah pada waktu alai dum to di Porbadia sikatna gabe tusu di Portibioma. Jadi gereja itu adalah karya Roh Kudus, di mana Roh memberikan karunia kepada setiap orang percaya. Itu dia dilihat, Roh memberikan karunia kepada setiap orang percaya yang diam dan bersekutu di dalam gereja. Maka dengan demikian Roh Kudus adalah sumber kehidupan gereja itu sendiri. Gereja tanpa roh, gereja tanpa Roh Kudus itu bisa hanya sebagai institusi, hanya lembaga. Gereja yang tanpa Roh Kudus tidak ada bedanya dengan partai politik, tidak ada bedanya dengan punguan marga, tidak ada bedanya dengan punguan persahutan. Karena memang harus Roh Kudus itu yang bekerja di dalamnya, bukan hanya kemampuan dan skill yang menurut intelektual manusia saja. Kemudian gereja itu berdiri oleh karena Roh Kudus, orang-orang yang di dalamnya datang dari berbagai latar belakang yang berbeda, dari berbagai suku bangsa yang berbeda. Alai boasa boi gabe marsada akka na berbeda-beda ya kamanginang ala Roh Kudus dona berinisiatif to di Porbadia dona berinisiatif majou zolma asa persea haruar siak kadosonna haruar sian haholomun tuhatiuron ni debata. Jadi orang-orang yang sudah masuk ke dalam gereja adalah sebenarnya mereka yang sudah menerima karunia Roh Kudus. Jadi diturput tahu nak kamanginang atakas do disiapka karunia roh si lehon ni debata beraneka ragam karunia. So nabuy tazaha dia ayat 10 payuti tamu mamanginang asa huzaha ay tunasa daon dilehod do marhite-hite to di hata habisuhon alai tunasa daan hata parbinotoan marhite-hite to di nasasadai. Tuna asing muse haporseao di bagasa tod di nasasadai. Tuna asing huaso pamalupon di bagasa tod di nasasadai. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tuna asing panuri rangon. Tuna asing namanada ragam ni toddi. Tuna asing muse makatahod di hata naliban. Tuna asing pajozorhon parhataani. 5 karunia. Paling tidak ada tadi 9 karunia yang disampaikan di sana. Karunia untuk berkata-kata dengan hikmat, karunia berkata-kata dengan pengetahuan, roh yang sama memberikan iman, karunia untuk menyembuhkan, karunia untuk mengadakan mujizat, karunia untuk bernubuat, karunia untuk membedakan bermacam-macam roh, karunia untuk berkata-kata dengan bahasa roh, karunia untuk menafsirkan bahasa roh itu sendiri. 5 karunia. Alai taingo tak kamanginang dakkolani. Molo tazah anak di episteli di pada Nairobi di perjanjian lama, ternyata di situ dicatat bahwa roh juga memberikan skill, kemampuan baik secara intelektual sebagaimana diberikan kepada keturunan Lamek. Adong tu lunak inati amanginang. Adong do dilihat tu si Jabal keahlian beternak. Keahlian do beternak ido. Dang sudah zolma boy mamia romanuk. Hola mangalang go hiraris. Keahlian musik dan seni itu diberikan kepada
Jubal. Sudah do boy mar musik, daw. Sudah do boy maride, daw. Adong do mesti dilihat tu si Tubal Kain, keahlian bidang industri, ahli tembaga dan tukang besi. Dohot IP di badoy, gudang doak kana asing. Alai marhite kasih lehon-lehoni di sido gabe jongjong sadahuria. Di sanalah berdiri gereja dan semakin berwarna dengan kekayaan karunia dari Roh Kudus itu. Keanekaragaman dalam gereja itu menjadi kekuatan. Keanekaragaman karunia di dalam gereja akan saling melengkapi antara yang satu dengan yang lain. Saling melengkapi. Dan kita pastikan manginang, remaja, naposo, dari berbagai karunia itu tidak ada yang lebih utama. Pengkhotbah tidak lebih utama. Liturgis tidak lebih utama. Penerima tamu tidak lebih rendah. Tetapi semua saling melengkapi, berkolaborasi untuk membentuk satu pelayanan yang baik sesuai dengan posisinya masing-masing, sesuai dengan tugas dan tanggung jawabnya masing-masing. Mulai kondak nikur piga do sada piga parkur godang coba juta pabalik salak markur alai sapungoni mardirjen dan mungkin kan, maka itu di tempatnya harus dipakai untuk membangun satu persekutuan. Gabe tado makada mang dok dainang dang adong nanggosa da si lehon-lehoni na prioritas. Alai korap do. Ala ternyata holat terganggu pe mikrofon sehingga do perbiligiata terganggu do konsentrasi tak berarti mat cayar gado ya te. Maka setiap orang harus melaksanakan tanggung jawab itu sebagai bagian dari yang harus dilakukan untuk terciptanya satu kondisi yang baik. Tidak ada anggota yang lebih diutamakan dan dibelakangkan. Semua karunia itu berasal dari Roh Kudus dan satu di dalam Roh Kudus. Ragam karunia diberikan oleh Roh Kudus kepada orang-orang Kristen dalam persekutuan itu adalah dalam rangka mencapai tujuan daripada gereja itu. Ada tujuan namanginang tazahama ayat pitu nadi turpu tahun iya. Alai laho manupak do di basa-basa ho jala di patari dahot todii tu ganu bahasa Indonesia asal lebih memahami sudah. Tetapi kepada tiap-tiap orang dikaruniakan untuk kepentingan bersama. Adong dua di sini. Parjolo dikaruniakan kepada tiap-tiap orang. Yang kedua untuk kepentingan bersama. Tusude di basa-basahon. Nah parjolo ala tusude do di basa-basahon si lehon-lehoni. Maka kita harus lihat yang pertama adalah kenalilah manginang, kenalilah remaja, kenalilah posobulung, apa karunia yang Tuhan berikan kepadamu. Maka kenali itu dan kembangkan karuniamu. Jangan pernah merasa tidak ada. Unang adong madok, anggo sohatu si manangaha, anggo sohatu si do manangaha bahasa pola mangulu. Aina dilihat debatado adong disi jala didokon, hupilito asa barbue. Aku memilih kamu supaya kamu pergi dan menghasilkan buah. Moloso berbuah do baroji sumedok tumago madi daba. Jadi ikut tasadari doa do. Ado karunia taselidiki. Tadi di dalam refleksi mozaik tentang kesatuan roh dengan berbagai karunia itu sudah sangat jelas. Name mepe. Ai hola mabay mekel pe zolma molo pazupang ngakaruniai. Ai dang sudah zolma boy mabay mekel, mabay marsa do hiraris. Karunia itu. Mari kita selidiki apa yang Tuhan titipkan dalam diri saya ini sebagai karunia yang harus saya pakai. Sudah makasih lehon-lehoni dari kemampuan, skill
dan juga dari apa yang bisa kita pakai untuk membangun. Kepada tiap-tiap orang dikaruniakan, artinya amanginang napa sebelum remaja hita sudah pasti punya bagian. Jadi memang tang masa di prinsipnya Kristenon itu kebaikan minimalis. Dia do masuk na kebaikan minimalis. Molo so tarbae padenggaton unang pola nanggo manigai. Molo so tarbae payason nanggo apala unang makkotori. Molo so tarbae padameon bananggo apala unang manggauri. Itu kebaikan minimalis aledang disiha Kristenon berbuah. Jadi melorotu gereja seperti hanya bamar minggu merede pasah pelian manopoti dosa mulak hera sodong lapatan na iba narodok tudongan na. Jangan behado marhiti na marsi jalang tangani adong sesuatu na berubah di dalam diri na. Apalagi tersongon na adong sugu ni rohani dongan itu iba kan torjina lagi mana tarsong tor melitor di tor laut tor disibulisi so na jalang au terbudari di weade hora seda. Ada satu yang bisa kita lakukan. Jadi kenali. Adong doboy mungkin memberi tumpangan ate. Basa tung adong akka manginang par mobilon tang nanggo hiay huduli halak mobil da. Adong do jol masape nga merasa nyaman dengan dirinya sendiri. Tang pola rikot na halak. Berikan tumpangan. Ada yang mengajar, ada yang memimpin. Akan nabaga suarana nasodok markur. Rodoh tamu markur, unang sangai buat debata suara mo nai. Buasa aido, molo say pakke, arong ko nama makke na turipapid tu ak naringgas markuri nang pesay boto maridi. Yo mau. Ada kemampuan yang lain, mari pakai. Molo marorgan, mari pakai. Unang ikut dibayar rasa Allah. Kita pakai membangun. Gunakan itu karunia yang dipendam. Bangkitkan lagi. Karena kalau itu dipendam sama seperti alat musik yang mahal tapi disimpan di gudang. Dia hanya akan menjadi tempat singgah debu-debu. Unang dung marporo gabi tabo wargado HP suarai. Tiki baga suarai maridde mak. Edo kamu buku de sali-sali. Pakai semua untuk kebaikan Tuhan. Napa dua hon nak disiak kadamang dok dainang di dok nak kenengani. Pakai untuk kepentingan bersama, bermanfaat manang manupak. Ido nak tidak kola tu diri ni bahape. Ikut doh do tu sude. Paling tidak orang-orang terdekat. Tujuan utama dari karunia itu dicatat dalam ayat 3. Yaitu menyaksikan Kristus. Sebab hanya dengan karunia Roh Kuduslah orang bisa mengaku Yesus Kristus itu adalah Tuhan. Dang tarbaen jolma naso di bagasa tod di madok Yesus itu Tuhan. Mulu adong akaparugamo rupani gabe justru meragukan kekristenan berarti dia sedang memakai kemampuan intelektualnya. Bukan dengan rohnya. Jadi perlu kita sadari kadamang dok dainang karuniai na dilehon di debata tu hita dada laho pabur nang diri, bukan untuk menyombongkan diri melainkan untuk kepentingan umum. Roh karunia roh itu adalah kekuatan dalam persekutuan. Odo hagugut tamanginang. Do bananak kendi do ragam do para sini rohaoni alai sada do toddi. Nah, patupahon. Ada rupa-rupa karunia tetapi satu roh. Mata goari nak kinamanginangi akka karunia rohi. Alani marhite pangatusion songoni makadamang dok dainang sudi akka karuniai dilios sada toddi jala tapakei taselidiki rohatta tasukunaha potensi narong dihita dungi tapakke may lau pauliulio persauratta boy ma ta antisipasi bahaya ekstrim na boy masa di gereja. Dia maya manginang perjolo saya tapak sahita ikon sarupa molokor
Taboi bana ala narong do suara molo ama tenor sada, tenor dua, bas satu, bas dua. Molo perempuan sopran, mezzo sopran, alto. Molo gabungan sopran, alto, tenor, bas. Ay na berdomu do suara na berbeda-bedai jala marsialusalusan na sabagak asa tabo. Jadi jangan dipaksa satu. Apalagi memaksakan supaya seturut dengan keinginan kita. Napa duahon bahaya ekstrimnya adalah perpecahan. Kenapa? Karena merasa karunianya paling hebat lalu merendahkan orang lain. Odo na juk masa. Di sudah lini pelayanan gereja. Nah, di dokter apostol Paulus do sada ayat songonon. Petrus menanam. Oh, saya menanam, Paulus. Tapi yang menyiram adalah Petrus. Tapi yang jodisi sada nam carga. Molo di gereja manginang isi do nom marga. Na pajong jokong gereja do manang na manguduti. Berarti sarupa, ilo kan? Alep kenyataan langsung ini. Kesulitan gereja move on adalah dengan adanya sibuk ke gereja. Seolah-olah dong dibuka nggak selesai, be, dong betugas na. Songonyak kapadita na melayani. Padita tiki mamuk ke gereja, dong berikut na hira sopala rekok be. Padahal setiap masa itu ada orangnya. Dan setiap orang ada masanya. Manangise pe dipakai de bataho bertu partikian na dohot karuniana argado isu dia kamangina. Asa unang olo do gabe mago sejarah ketika melihat ada orang yang lebih berharga di sana. Kemudian terjadi pemutarbalikan sejarah. Karena orang yang bercerita tentang gereja itu cenderung didengar hanya berdasarkan personal. Hape dang tarpajong-jong ni halak sada gereja sahalak na kan? Asing diulan, asing diulon, asing diulon, asing diulon. Semuanya punya bagian sesuai dengan talentanya. Nah sehingga dengan pemahaman semua sama, kita akan membangun gereja kita dengan baik. Membangun persekutuan kita dengan baik. Alania kadamang do dainang melalui momen perayaan Pentakosta Sadario di paingot dohita bahwa perbedaan-perbedaan si lehon-lehon, perbedaan karunia bukanlah alasan untuk membanding-bandingkan. Bukanlah alasan untuk berkompetisi. Tang nalahu bersaing. Perbedaan adalah kekayaan yang Tuhan sengaja desain dalam kehidupan orang percaya agar saling melengkapi dan saling membutuhkan. Masa-masa dihitan nilai berarti kebersamaan kita sekarang itu adalah dari Roh Kudus. Atau di perbadia do nama ngalehon. Di bagasan nima hita madalani ngulutta gabe sitidangi di Kristus. Amin. Bertang yang mahita. Mauliate maali Tuhan nunga huzalo hami hatam manungguli haporsion nami taringot tu silehon-lehon itod di perbadian nani lehommu tuganup hami marsada-sada jala na berbeda-beda asahu pakai hami Tuhan manupak tu sudiak kaulau nadenggan pakion nami mamuji pasahap warmu alani saya lihat di hami tod di habisu holaho manulikit silehon-lehon na adong di hami be ay dang adong zolma nasopi di pasahato si lehon-lehon asa pakon na yali Tuhan pauliulio persauran mamuji pasangapo doho patadahon Kristus alani sudema hami manadda si lehon-lehon nadong di hami be asa hupake hami i pasangapo ko ali Tuhan urupi hami dakah galeon nami jala posroha nami di bagasan padongan yon nitod dimi dohot haudukon nami majalo todi lam uli lam ture huriamon dala lam tarpasu-pasu sudah ruas dohot parhaladona lahu majakko nak kau libasa to di porbadia mima na totong nang namanga puli akadongan nami na di bagasan arsak ni roha manang alania hapi ali Tuhan asa di boto nasida holan hodo pangalualuan dang adong tuna asing
Saya tongosom mudo akana olo mangapulina sida hobartu silehon-lehon mi. Jalau nang luas medele. Asa disude akaha mauloni maulonunga dituturi todii. Saya napatudo hono mudo akadalan nauli. Laho manalpo nakka persoalan nakka arsak niroha. Asi maroham Tuhan. Totong madongani kami marhiti todim. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita, laos kita mari demahita pasaton peliata tu debata. Sama kembali Tuhan.
pasahat hami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di julub. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asahu parasya kami pilihanon, pati bulhon harazaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata amanami nasotarasam dugodang ni silehon-lehom mu dihami. Todim na badiay dilehok ko tuhami zolma sumonggopi hami na liaon. Naum margai do dilehon ho tuhami jalagumodang do isian portibiod dohot sian pangisi na sude. Ope mauliate marohanami jala pujion nami maho ala ni sude habal gao dohot hamuliaommu naung pinapatarmu tuhami. Say lehon matod di parbadia itu huriam akana olo mangihutut Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatotong hami miad di barita naulii. Aletod di parbadia, say pasada mahuriam napi na pungu-pungumi. Asa masih jaloan jala masih haolongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sodangi jala patiur mahami asa hutadahami akadosa na balga dohot na memet si pasidingon nami. Sa ibuas maho mane sa dosa nami asa lambadia jala ibaru hami ganupari. Asa tarbahen hami saor di bagasan huria na badian nasa sadai. Sa yodihon jala padomu hami tu amai asa posroha nami madok ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sa itabay si lehot-lehot tu huria asalam gadda torop ni akka parbarita nauli dohot pangazari dohot para siroha nama maritahon habal gaum mu di portibion. Sa isodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja di parsikolaan nang di bagas nabe asa tau na sida saor tu parpunguan sugut. Sa isungguli akka na tarpodom jala pargugoy akka nagale. Sa isonggoti ma akka na neang dohot na takang maroha asa ditinggalhon na sida hajahaton nabe. Say parrohay akka na bojok roha jala apuli akka na marsak dohot na dangoli. Asa unang dirupa-rupa portibion akka na manguluyho. Say tatap mana targogot dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporseaon di Tuhan Yesus. Say ajari na sida maralus jalamian maho di bagasan na sida. Say ramoti ma pikiran niya kapanggonggomi dohot panguhum asa tigor uhum na sida. Jala asa dihabiari na sida ari paruhu masugot. Say patugu haporsyaon nami asa totong huingot hami naung sesa dosa nami. Jala buanom mu hami tuhang uluan sugot. Say sungguli pakirimon na mangulo di hami asa posrohan nami nang malakke dagingon panguluom mu domuse. Asa masuk hami marnida de bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di Banua Tongosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago.
baga sadame jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.